Oke guys, welcome back to my channel di Mumu Vlogger. Ya di Mumu Vlogger, sesuai janji gue di video sebelumnya, sekarang gue bakal review ke kalian dan bakal test ride knalpot. Knalpot apa? Ini dia knalpot Proliner TR1. Kita tes suaranya. Jadi ini knalpot Proliner gue belinya yang tabung panjang, yang gede, jadi suaranya tuh karakter suara tuh lebih ngebass. Oke, langsung aja kita dengerin suaranya ya. Di sini kita bakal tes ride. Ya, ini suara pada RPM rendah. Mobil apa lagi? Ya, langsung aja kita tes ride ya. Cek kita. Lanjut aja ya, sekarang kita langsung tes ride nih motor ya. Sekali lagi coba kita dengerin. Tapi jangan di sini deh, soalnya sampingnya mobil. Oh ya, nih buat lulu pada yang nanya, bang itu posisinya nunduk nggak, pegel nggak? Oke nih ya, jadi posisi gue masih tegak nih, masih tegak, jadi nggak terlalu nunduk. Kalau misalnya lu pakai stang jepit, apalagi pakai stang bawaannya juga, itu tuh nggak terlalu nunduk, masih tegap. Ini juga masih tegap nih ya, lu bisa lihat sendiri masih tegap, jadi nggak terlalu peger. Kalau dibawa jauh-jauh juga. Suara karakternya tuh ngebas, tapi oke, ini suara knalpot. Kita coba lagi. Nah, coba kita bawa jalan ya. Dia kalau di RPM rendah tuh suaranya enak gitu, empuk. Dia mirip-mirip 2 silinder, walaupun emang gak mirip ya. Tapi kalau misalnya udah di RPM tinggi, suaranya pecah. Gak pecah sih, cuma ya kayak 1 silinder lagi balik, suaranya kayak gitu. Terus juga kalau misalnya lu nanya ini daerah mana, ini daerah Kabupaten Tangerang ya. Ini di pondok gua, tempat gua ngajar ya, tempat gua sekolah, tempat gua ngajar. Ini daerah di Kabupaten Tangerang, di Jayanti ya. Nah, jadi kalau misalnya lagi di RPM rendah nih suaranya enak, empuk gitu kan ya. Tapi kalau misalnya udah
yang tinggi nih ya. Nah, suara 1 silinder baru keluar ya, walaupun emang masih tetap ngebas, tapi lebih enak, lebih empuk suaranya kalau misalnya di RPM rendah gitu. Oh ya, terus buat lu pada kalau misalnya pengen beli knalpot Prowiner ini, lu bisa hubungin gua, lu bisa beli lewat gua dengan harga yang gak terlalu mahal, dengan harga terjangkau. Nanti harganya bakal gua cantumin di deskripsi, sama kontak gua juga gua bakal gua bakal taruh di deskripsi juga ya. Jadi sekarang kita jalan-jalan aja ya. Sekarang udah pengen jam 12 ya, kita lihat aja dulu daerah sekitar gua. Jadi ini daerah kampung ya. Di dalam kampung ada pondok gede gitu, pondok pesantren. Kita nggak jauh-jauh ya, cuma ya muter-muter aja lah. Pribadi sih lebih nyantai gitu kalau misalnya RPM-nya rendah gitu, suaranya itu lebih enak. Knalpot Prowiner ini ada 2 tipe, 4 sih sebenarnya. Cuma ya 4 tipe tuh yang tabung panjang sama tabung pendek. Nah, perbedaannya itu kalau misalnya tabung panjang itu tuh suara tuh lebih ngebas ya, tapi menurunkan top speed motor lo. Ya, soalnya kenapa, itu kan udah dikeluarin di asapnya semua ya, udah dikeluarin di asap, udah dikeluarin dibuat suara knalpot, jadi top speednya berkurang sedikit ya. Tapi kalau misalnya kecil, suaranya tuh lebih kurang ngebas ya, cuma top speed motor lu tetap segitu, nggak berkurang ya. Jadi ada yang tipe karbon sama tipe non karbon. Jadi apa tipe no? Yang panjang sama yang tabung panjang sama tabung pendek karbon, sama tabung panjang sama tabung pendek yang non karbon ya. Jadi ada 4 tipe. Jalan dikit lagi ya, jalan raya. Soalnya tuh enak banget asli, nggak bohong gua. Nah, ini adalah kantor Kecamatan Jayanti. Bisa dengerin suaranya kayak gitu ya. Saya Oke, mungkin cukup sekian review dan test ride motor gua. Jangan lupa like, comment, and subscribe channel gua, karena di next video ya gua bakal review ke kalian. Gua bakal ganti gear jadi triple S, ukurannya mungkin 4414 ya, sesuai rekomen dari channel-channel YouTube yang udah gua pernah tonton ya. Oke, jangan lupa di like, comment, and subscribe. Thank you for watching, semoga bermanfaat.